Good afternoon and salam sejahtera. First of all, I would like to extend the gratitude from my heart to all the participants, distinguished guests and our partners who have played an essential role in making this event a success. Your presence and unwavering support have been fundamental to our mission to enhance community health and overall well-being. Today, as we are here for the Let's Get to Know Your Gut program, we have learned about the important aspect of gut health. We have heard doctors who have shared their insights and knowledge in reducing the risk of colorectal cancer. We aim to provide valuable insight and practical knowledge to empower every one of you to start caring for your gut, which is our largest immune organ in our body. First, I urge each of you to take this information to heart and pay attention to your health. Remember that prevention is always better than cure, and early detection is the greatest step to reducing the risk of the colorectal cancer. Let's take what we have learned here and turn it into action. I would like to extend my appreciation to the exhibitors and speakers who have contributed their valuable time and expertise to this event. Each presentation, demonstration, and exhibit has provided us with invaluable knowledge and insight. Lastly, I would like to express my sincere gratitude to our esteemed partners, Federal Territory Foundation. Your unwavering support and collaboration have been instrumental in making this event a great success. We greatly value our partnership and look forward to future endeavors together as we continue to work toward a healthier and happier community. As we conclude this program, let us carry forward the torch of awareness, prevention, and early detection. Let us be the change makers in the fight against colorectal cancer, and may our gut health be a ray of hope for a healthier future. Once again, thank you for being a part of this incredible initiative. Terima kasih banyak. Cerita sikit mengenai Yakult, kelebihannya. Oh baik. Yakult ni sebenarnya adalah sejenis minuman probiotik. Ya, dalam minuman probiotik ni sebenarnya mengandungi bakteria berfaedah. Jadi bakteria baik berfaedah yang khusus yang ada dalam Yakult dikenali sebagai Shirota strain. Jadi kelebihan Shirota strain ni sebenarnya ia adalah sejenis bakteria probiotik yang sangat kuat, yang bila kita ambil tu dia mampu hidup sampai ke usus dengan selamat. Jadi kalau bakteria berfaedah ni hidup sampai ke usus dengan selamat, maka dia dapat memberi faedah, ya, untuk membantu fungsi usus kita. Ya, contohnya lah, kalau ada yang sembelit, ya, disebabkan oleh keracunan makanan dan sebagainya, dia dapat mengimbangi lah bakteria berfaedah dan berbahaya dalam usus kita. Jadi minuman probiotik Yakult ni sebenarnya telah melalui pelbagai jenis kajian, ya, untuk membantu melihatkan kepada keberkesanan dari segi untuk penjagaan usus. Ya, memang ada banyak kajian lah, ya, dan setiap botol minuman Yakult ni kelebihannya sebab dia mengandungi kandungan bakteria amat pekat sekali. Ya, dalam setiap botol kita ada sekurang-kurangnya 30 bilion, ya, bakteria jenis Shirota strain. Dan bakteria ni sebenarnya diambil sempena nama pengasas kita, Dr. Shirota. Jadi inilah yang menjadikan Yakult ni khusus. Dan Yakult ni memang bebas, ya, dari segi perwarna, pengawet dan sebagainya, sebab khususkannya untuk menjaga fungsi usus kita. Jadi secara tidak langsung Yakult ni boleh membantu mencegah kanser lah.
kita tak sebab dalam dunia ni tak ada apa-apa yang boleh kita katakan untuk mencegah kanser sebenarnya. Jadi sebenarnya bagi kita adalah dari segi untuk mengurangkan risiko. Ya, untuk mengurangkan risiko, apakah cara yang boleh kita lakukan selain daripada mengambil pemakanan yang seimbang setiap hari, bersenam, berjalan aktif. Salah satu caranya adalah untuk dari segi pengambilan bakteria berfaedah probiotik, sebab dia membantu untuk menjaga usus kita dengan baik. Ia menyimbangilah ya bakteria baik dan bakteria jahat. Jadi kalau usus kita sihat, maka badan kita akan jadi kuat, sebab sebenarnya usus ni 80% daripada sistem imun badan sebenarnya berpusat dalam usus kita. Jadi kalau kita mampu jaga usus kita dengan baik, maka badan kita akan jadi kuat dan sihat. Maka dengan tu bolehlah kita katakan kurangkan risiko dari segi pelbagai penyakit yang kita lihat sekarang. Jadi Yakult ni membantu untuk melawaskan lah. Dia juga bertindak untuk penghadaman, yang membantu melawas dan untuk fungsi-fungsi usus khususnya, ya. Dan memang daripada peraturan makanan ya Malaysia 2017 tu telah mengiktiraf ya dari segi probiotik, apakah sebenarnya itu probiotik dan bagaimana probiotik membantu untuk penjagaan usus, ya, khususnya untuk fungsi usus lah. Ya, dan memang ada kriteria. Jadi sebenarnya bukan semua bakteria boleh dikatakan probiotik. Ya, kalau dalam konteks dari segi peraturan makanan Malaysia, ya, memang adalah senarai-senarai bakteria yang ditertera dalam peraturan tersebut yang boleh digelar sebagai probiotik. Sebenarnya probiotik ni membantu dalam penapaian. Probiotik ni sebenarnya bila dia sampai ke usus, ya, dia akan menimbangi ya, bakteria berfaedah dan berbahaya dari segi proses fermentasi berlaku dalam usus. Jadi bila bakteria hidup tu dia sampai di usus selamat, dia akan membiak. Jadi bila bakteria berfaedah ni membiak, dia akan mengambil karbohidrat, iaitu kandungan gula yang ada dalam usus sebagai salah satu bahan makanan mereka. Lepas tu dia akan melalui proses fermentasi sambil-sambil dia membiak, daripada kandungan gula yang ada dalam usus kita, dia akan bertukar menjadi asid laktik. Jadi asid laktik ni yang membantulah dari segi untuk pergerakan peristalsis, ya, merangsang kepada pergerakan peristalsis usus, ya, merencak kepada pembiakan bakteria berbahaya, melembutkan najis. Itu yang membantu dari segi yang ada masalah sembelit ya, ataupun yang disebabkan oleh gangguan bakteria dan usus yang menyebabkan penyakit. Okay, untuk konsumer, untuk penjagaan Yakult bila dibeli dia, kena terus masuk dalam fridge ataupun room temperature berapa lama boleh bertahan? Baik, sebenarnya kalau nak simpan Yakult ni, kami syorkan di bawah suhu 10 darjah Celsius lah, 0 sampai 10 darjah Celsius seperti yang kita tertera kat botol. Ya. Jadi tapi semestinya kita kena minum sejuk-sejuk minuman Yakult ni. Jadi kalau kat room temperature, kat suhu bilik, sebenarnya 4 hingga 8 jam tak jadi masalah. Asalkan kita tak jemur ya, minuman Yakult ni di bawah matahari, ya, di bawah suhu bilik. Okey, 4 hingga 8 jam itulah ya, masih ada kita dapatkan manfaat daripada minuman kesihatan probiotik ni. Sebab kalau kita dibiarkan lama kat luar ya, apa yang terjadi, minuman probiotik akan jadi semakin masam. Sebab proses fermentasi berlaku dalam botol di mana bakteria berfaedah tu dia ambil makanan. Ya, ambilkan makanan, gula tu makanan mereka lah. Ya. Jadi gula tu akan ditukar kepada asid laktik yang akan menyebabkan rasa masam. Jadi ada yang rasakan tak sedap pula kan nak minum sebab dia masam. Jadi kita syorkan untuk mengambil minum probiotik, dia ambil minuman probiotik yang segar. Ya. Jadi bila nak simpan elok-elok. Ya, dalam suhu yang ditertera pada label kita lah, 0 hingga 10 darjah Celsius. Jadi peringatan pada pengguna bila ada masam tu jangan ambil. Tak juga masam tak boleh minum. Khasiatnya bagaimana lah. Boleh minum asalkan botol tu tak buka. Asalkan botol tu tak didedahkan kat udara, ya, tak adalah risiko pencemaran, boleh minum lagi. Ya, kalau kita boleh terima rasa masam tersebut. Ya, tapi dia dalam masa jangka hayat Yakult lah. Sebab memang setiap botol tu ada jangka hayat tersebut. Jadi ikutkan kepada jangka hayat tersebut. Okey. Terima kasih.